mihingte hin lunghel a, guanggalte hi a tak, thing leh thai a thil hung tung di he masa lo in, duthusam hi a kinei chiat a kua kuan le. Hello guys, welcome back. Kiti kit i tin u maw. Khatvei a dingin, tun tak hun a hinle insung maichâm hung siam kit ding ka hiu a. No unle insung maichâm ka siamnau hi, ka la gen tâksa gual khan, a bul la hung letpiak uh ahi chun a tawp tiang hung letpiak kit unla. Chuleh insung maichâm hi a kua kua hinle ngai poimaw a ngai a, ziak chu Lalpa'n hun pha hung pia, chuleh nasepna ding kitup tak tak leh nasepna thei ding mun hoi tak tak a hung siampiak a, chuleh khovak pha hung musak a, ni tum kei ah i hinnau ei hoipiak a, gamnuai thingnuai lak hiloleh i toikhial theina jat chuam chuam lak kipan a Lalpa'n i hinna dengdel tak maite haw a hung hoipiak a, ni tum kei ah buaina haksatnate haw tuak thei zingna kâl ah, zawte haw chu gâl thuthangte haw het thei zingna kâl ah hung hetsak lo a Lalpa'n nangma insungkuan kha lim leh kipâk tak cha nitâk hun pha tawh i hinna dengdel tak maite haw a hung musak kit ziak ah, Pathian kiang kipâk thu hi i gen ding uh hi, nisin ah i bat uh ahi ti kha hemil lo in, insung maichâm siam theina lote'n le a la siam gua unla. Jan khovak ah la hinna hung hoipiaktu, la khut leh keng thiaktu Pathian chu nisin a la chawihoi zing ding ahi ti kha la bat ahi ti, la bat ahi ti kha geldok zing inla. Nisin a kipâk thu gen lechin le la gen zaw lo ahi ti kha he zing lechin ka doisak ziak ah ka hung gen ahi a. Hile, insung maichâm siamna chu a len pan tai tiu a le. Kipak um a, Lalpa'n hun masa, kâl masa i dotnate ei ngaithâk piak a, tuni hin Nilaini, nisa tum kei Lalpa'n i khawsaknateu, leiset a i khawsaknateu tuni a dingin ei puihuai a, tuni nitâk lam i leng keu ei pui tung khawm a, tu'hin maichâmte siam kit thei ding ah Lalpa'n damna ei piak ziakin masa'n Pa Pathian chu lopina chang hen la. Tuni tak ah hin Pathian thu thiangtho i ngaithâk ding uh ka hung doi ahile, Thupilte bung 16 châng 1 bang hin châng 5 chan hi sim suk hitin, a tak in a la ngai lang sim pan zing hitiu. Lunggil ah guanggalna chu mihing chantup ahi'n, lei ah dawnhuna chu vang Lalpa â ahi. Mitin in ama lampi chiat dik a sau in, maleh Lalpa lungthim lam ah gûk sek hi. La nate chu Lalpa kolsak le chun, la thil guanggalte chu hung hipi tingpiak in a. Lalpa'n thil zosia hi panna nei chiat dingin a la siam a, migilo na tiang le mi phalo hun â dingin a siam ahi. Lunggil ah chapote chu Lalpa'n kidak um a sa hen, zia gual mite chun gawtna pêl lo hial ding ahi ti he zing in, Lalpa'n a thu thiangtho sim hi keima thawk kit ta hen la. I dak nai leh ka vak veina chun a lunggil ah guanggalte chu mihing chantup ahi ti a dik ngut ngei a. Mihingte hin lunggil ah guanggalte hi a tak, thing leh thai a thil hung tung di he masa lo in, duthusam hi a kinei chiat a kua kuan le, i duthusam chu hileh, a nop ma ma zing a thil bang, zia ti gual hin ki um hen la ti, ki um hen ti haw i vak gel ahileh chu a nop ma ma hi sek ahi vang a chu, Lalpa helo ah, Lalpa dong lo ah, zia gual kha i gel ahileh a thawn mai hintin, Pathian, Lalpa kikolsak ah Lalpa dong zing kawm ah, a nuai lam hi vak et suk kit e. La nate chu Lalpa kolsak le chun la thil guanggalte chu hung hipi tingpiak in a ti kit a. Ahi, Lalpa dong ah, Lalpa dong zing kawm ah, i thil guanggalte leh i duthusâmte kha Pathian kiang dong zing hin Lalpa'n ei lawtingpiak ngei ngei ding ahi ti tuni tâk ah hin, tuni i Bible châng sim ah chun i vak mudok ua. Thiam leh thiamlo i vak gen dawnateu chu Lalpa i chan chiat un ei malsawmpiak ta hen la. Tu Tu'hin pauchap gual ding hi ua, pauchap gualna hi ding ah, puan ding neite a um leh hun hong hitiu, zaw leh pauchap zing ding kisingsa zing hitiu. Pathian i hetlo lai in le Pathian in ei he. Tuni tiang ah hin i mate ei pui piak a, dam tak leh sêl tak in sung maichâmte haw i siam thei u. Kipâk a um a, i maichâm siamnau ah kipat ah Pathian kiang ah dot piak ding ah ka vak doi chu hileh a diak in, Siamboi le zing tak leh hung ding ka hi a ti. Ama le tu zan a buaina umlo ah, dam tak ah zingkâl khua nêl pha takte a mu ah, dam tak ah in hung tun theina dingin Pathian kiang dot piak hitin u. Zia ban ah chun a pa Thang le thingtâng lam ah lo nasêm ahi ziakin, amau le buainate haksatnate umlo ah, dam tak ah a ngaituanate lawting tak ah a sep zaw u, dam tak ah in lamte a hung tun kit theina ding un, ama â dingin le dot piak hitin u. Chun, khawvel hi i et ah chun i khualzinna a kilang ma ma zing ta. Nisin a i mit ua i mu leh i bil ua i hetteu hi sual in ei puina ngam ngawn ahi ta. Pathian in sual leh thilphalo zosia doilo ahi. Ziaziak ah chun hun nunung lam ah kipat in ginum tak in Lalpa na sêm dingin i ngaituana lungthim zosia Pathian pom tâk leh Pathian doisakna i chan theina ding un i ngaituanate haw a thak a thak in ngaitua hitin u. Hun khat ni tak leh Pathian âng sung ah pakhat cha le kinusia lo ah kiloikhawm theina ding un tuni tâk in Pathian kiang in don hitin u, en le lunggel thak i neina ding un. Zia chu ka va puan thei hintin, insung maichâm ah hin a ban a ban cha kitha ding i hi ua. Tun a kit tak le la nu biak pang intin, a kit tak leh zing nitâk leh puang kit hitin, chan chun puang hitin u. Tuni bawn sek kei un pauchap tai ti. A zo nunung pente thawlawm lai hi ti. La lungsiatnate leh hepinate chu aw Lalpa, keimau la cha lo ka ting lo. Ka Pa van a um, la min zaium hen, la gam hung tung hen, la doi gual van a hi un, lei in le hi hen. Nisin ka nêk a nei pia, ka chung ua thilkhialte ka ngaidam sek un, nang in le thilkhialna ka ngaidam in, tepna ei pui kinla, i lo kiningdok zaw, gamte, thilhitheite, lopinate kumtuang ahi. Amen. Tu'hin insung maichâm i siamnau chu chan chu ahi tai a. La bawn un mangpha le, bye bye.